Ya tiene tiempo que no decía eso. Estamos aquí con un nuevo juego de... Es gratuito. Es que no tengo dinero para comprar. Y se trata de eliminar al enemigo. Hay dos equipos, equipo verde y equipo azul. Tienes que usar armas. Y dos se ganan con dándole like al juego y con otra cosa. Que por ahora ya se me olvidó. Creo que era compartir o algo así. Eso no se ve todos los días. Estaba parado en el aire. Posiblemente lo vaya a perder. Pero les quería enseñar de qué se trata el juego. ¡Ah, fallé! Es que, ¿cómo está parado en el aire? Ah, no, creo que ahí... Es que lo que me gusta de este juego es que, miren, esto... Me paró la aplicación, perdón. Lo que iba a decir, lo que me gusta de este juego es que con la más mínima cosa te deja pararte. ¡Ah, voy a morir! ¡Voy a morir! ¡Voy a morir! ¡Voy a morir! ¡Uy! ¡No morí! No morí. Por ahora. A ver qué era mi enemigo. No se me trabó, no se me trabó. Siendo franco, se me está trabando un buen la aplicación y pues no sé qué hacer. Ya sé, me voy a asesinar. ¡Au! Vamos a echar otra. Miren, es que miren, de esto se consiste. Hoy tenemos todas estas armas, estas dos son privadas, creo. Algo así. Unas son gratis, unas las tienes que conseguir limitadas. A las ciertas de estas, yo tengo 39, como podrán ver. Estoy a punto de conseguir otra. Y hay diferentes mapas, ejemplos que yo no sé cómo se consiguen, la verdad. Lo más fácil para mí es el Space. ¿Por qué? Porque con el agua te matas. Con el agua te matas. Vamos a hacer lo mismo que él hace, ¿va? A ver, aquí ya es tu turno, amigo. Hace lo mismo que yo. Muy bien. No tenía que haber hecho eso, pero bueno. Perdón, pero se me está trabando mucho la aplicación con la que grabo. Pues es un problema. Porque la verdad... ¡Ah, no! ¡Me dije solito otra vez! Porque la verdad no me deja de estar grabando. Por ejemplo, miren ahorita. Ven que llevaba 1 minuto de grabación y ahora lleva... Perdón, es que se me está trabando. Y yo, pues ahorita lo edito, no hay problema. Pero... ¿qué hoy se me traba? Y pues no puedo hacer nada. Me ganó. Es que está 50 de vida. A ver, una batalla más y soluciono el problema de grabación, ¿va? A ver, ¿qué hay que hacer en estos casos? Pues esto. Unos 4 parece, ¿no? Fallé, no inventes, era 2. Aquí hay que esperarnos tantito y lo copiamos. Puede que eso dure más de 1 minuto. Por eso, si ven otro corte es porque la aplicación se me traba. No es mi culpa. Lo que hay que hacer es para ganarle es... como les decía, si ven otro corte es por eso. Bueno, lo que hay que hacer es esperar que se acabe su DC y luego ponerla a nosotros, haciendo que nosotros tengamos la ventaja de que no nos haga daño. Ella tiene 74, a mí no me ha dado ni un rasguñito. Miren, he sido solito, ya no fui. Y déjenme poner, digo, los cortes. Bueno, ya vamos a ganar, o sea, no hay tanto problema. Vamos a ponerla, yo que sé, 2. Bueno. Oye, ni me decía la 2. Aprendí la lección, aprendí mi lección. Miren, 2, 1. ¡Ah! Ya no se me va a interponer en mi camino, ¿verdad? Ahorita yo voy a editar todo, va a ser el video. Y ya tenía tiempo que no subía, ya tenía tiempo. Ese es que veo muchos en mi canal, así que pues tengo que subir otro video.
Otra vez a la misma, no inventes. Después este juego es gratuito, esa cuestión. Es lo que me divierte. ¡Ah! Ahora sí me dio. Ahora sí me dio. Esto me voy a vengar. Por eso me voy a vengar. ¡Ah! Debí haber hecho eso desde el principio, ¿no? ¿Me pueden ver? Cada victoria pesa uno. Ahorita el que voy a ganar es este. Nunca lo he tenido. No sé por qué. Eso es todo por ahora para despedir este video. A ver si me dejó grabar todo. Vamos a ver. Pero adiós.